Para mejorar tu experiencia de sonido audio del teléfono, según la clase de música que estés utilizando o escuchando, van a ingresar aquí por opciones de configuración, sonidos y vibración y bajan completamente y van a encontrar esta opción llamada O Reality Audio. Por defecto es tan inteligente, pero si ustedes lo personalizan es mucho mejor. Si realmente únicamente escuchan música, ponen música. Si les gusta el cine, pues obviamente cine y teatro. O si utilizan juegos, pues juegos. Ya ustedes escogen cuál es la forma o el tipo de sonido que ustedes utilizan y eso les dará una mejor experiencia. Coméntalo, suscríbete y muchas gracias.